Uei com cosinar de guits e de guits confits crostihondents a l'aquitana. Bon, lo guit gras, vertat, qu'ei car. Amei que s'ei pas car, belèu que i a quicòm que truca, alhèu qu'ei pas un guit, eh? E per pietat, apeschatz-vos dau vòstre carnissier, o melhor d'un productor. Vòls encontrar los productors mei cauds de la tua region? Manda que n'avèm gras. Non, anatz au mercat en hèit. Har passar los guits dins la lora graisha, que sian crostilhons e teniers au dehens. Valent a díser que sian crostihondents. Alavetz, la crostihondença, qu'ei aquò? Qu'ei la collision naturau deus atòms de crostilh dab las moleculas de hondéncia que produsish las particulas de bonur. Lo bonur qu'ei la crostihondença. E ara, endavant la musica! E los guits que's maridan plan dab las pomas tanben. Doncas aquí, la mia ensalada de guits crostihondents. Me'n diràs de nòvas. Bon apetís!